Kapanyawsan para karing kakasal. Yabe tala karing panalangin tamo, ding kapatad tamong magsadyang tanggap king sakramento ning matrimonyo. Mr. Francis Dexter Nunag Pineda, Amanoknangan San Pablo, Santa Ana, Pampanga, at Miss Ann Cristar Miranda Teñoso, Amanoknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal keng December 28, 2025, ang maganap ke ti Good Shepherd Parish. Mr. Roland Santos de Malanta at Miss Mary Flor Serran Orsua, Amanoknangan Bulaon Resettlement, City of San Fernando, Pampanga, makatakdang kasal keng January 3, 2026, ang maganap ke ti Good Shepherd Parish. Nung ninuman po kaya katamoy ngating balong nanumang bage, amalyaring maging sumbagal king kasaldaring mesang bitla, sukat tamo pong agad ipabalo king kura paroko o king opisina ning parokya. Yabe tala po karing panalangin tamo, ing kapasalamatan na ning balayanan ning Maya Papastol, antimurin ing kapasalamatan dareng Paris Media Ministry, Good Shepherd Parish Choir, Marvin S. Buot, Dr. and Mrs. Pedro Mercado, Mrs. Lerma Dizon, Rick and Lit Laksamana, Ellie and Lady Carlos, Mamerto and Sinya Dizon, Mr. and Mrs. Antonio Principio, Jess and Agnes Sarmiento, Arnold and Joscora Luge, Dongka family, Luge family, Mayor Dimandato, Councilor Jude Edward Dato, at Barangay Captain John Edward Dato, Sin and Maun family, Lourdes and Sunny Pamintuan, Mr. and Mrs. Hill C. Romero, Mr. and Mrs. Don Romero, Manuel and Janet Romero, Mr. and Mrs. Rene Rivera, Aurelio and Rowena Escoto, Mr. and Mrs. Harry Escoto, Jen's Chocolate Store, Nelson Drug Store, Marie Julie and Rose Singyan, Billy, Ruchi, Brian Boy Singyan, Avenue Food Services, Lourdes Escoto, Alexander B. Batak, paraking pangapasar ng board exam, Kambeda po, ring karelang pamilya. Paraking makapasubaling kayadwanan dari, Mr. and Mrs. Ivan Calma at Christopher Velasquez. Paraking aldodang kebaitan ni JC Dizon, Annabel Dizon, Maybelline Garcia, Jobel Basilio. Paraking nasampat apa maglakbeda di Mr. and Mrs. Ivan Calma, Ronald Levy Clarice Tolentino, Conrado Munar Jr. at Prince Francis Serrano. Paraking malagwadang kapaldanan di Rosie Gopez, Susan Gonzales, Delphine Velasquez Jr.,
Pedro B. Chongco Sr., Oscar N. Chongco, Derek Malit. Iulino sa naking kayarian ng maligaya ding kapatagtamong mayamon na biye, lalong-lalo na ing kaladwada di, Among Bong Gopez at Among Mar Miranda. Para king death anniversary ng Pedro Evangelista, para king 9 days ng Ener David, at king kaladwada di, Agildo, Estela, Jose, Rafaela, Jericho, Abigail, Christian, Nathaniel, Senen, Lauren, Renedios, Jesus, Robert, Alan, Patricio, Kimfer, Calbert, Marcelina, Teresita, Leonida, Romeo, Ireneo, Efren, Joey, Faustino, Gloria, Rosario, Oscar, Lolita, Ernesto Jr., Ernesto Sr., Marta, Remigio, Maria, Pedro, AJ, Angelo, at ding sablang kaladwa.
at impang makiyagom ni Banal Espiritu, mantabi kaya kayungan. Kabang pagsadyan tayong pagmasusyan, ing sakramento ning lugod ng Kristo, tanggapan tamo ing palpikasala tamo, at ipanigapu tamo king Ginoo, ing patawaran, ampon pasik na nga nakatamo. Ginoo ikang dinatang king yato, bamo kaming ikabos, Ginoo pakalulo. Kristo ikang dadalo kay kami, kambening grasya ning Espiritu mo. Kristo pakalulo. Ginoo ikang datang minsan ay aldo, ban umukuman mula ring dapat mi. Ginoo pakalulo. Ginoo pakalulo. Ing Diyos sa lubos mayupaya, pakaluluwa na katamo, at king pangapatawad da rin kasalanan tamo, idala na katamongan sana, king biye alanangga. Amen. Manalangin tamo. O lubos mayupaya at alananggang Diyos, ngening milalapit kami king kayaldawan, ning pangabayit na timong tao, ning bugtong ay anak mo. I kaming talasuyo mong matampa. Pagkaluba na kami sanang pakalulo, ning amanong migpakom babang mibait, king Nuana Virgen Maria, at may kisaw busal mi. Iti adwan mi kaya ka o Diyos, king kapamilatan ng Jesucristo ng anak mo, ang mabibiyang pong magari kambe mo, king kametungan ni Banal Espiritu, manggaman king alanangga. Amen.
pamamasang iba't king libro ning propeta Malakias. Inginu nga nang makibat, lawan yu paralaki ing tubod ko, banang isa dia ing dalanan ko. At ing ginung pagdulapan yu, kabudabud lungubyo king templo yu, at ing tubod amateyu ng panenayan, datang ya, wa datang ya, at yayag na ing kasunduan ko. Nga nang sasabi ning ginung mayupaya, nino ing mga nino ing mga to, king Aldo ning panyatang na, nino ing mitagan, makatalakad, potang paltoya, uling iya mangariya, king api, ning platero, at king liya, ning mamipi. Lukluk yang antimong platero, at maglinis pilak. Dalisayan na la, ring paring palipi ng Levi, at dalisayan na la, anti inggintu ampon pilak. Ban kay bat dang medalise, makapidaon lang ayin king ginu. Anti mo, nung makananong sukat marapat, king anti kanyan paralan. Matanggap lang matula king ginu, ring ayin na ning Huda, at ning Jerusalem anti mo kanitang minuna. Anti mo ing merapat karing banwang malambat ng milalabas. Akit yu, bayu ya miras, itang maula ampon makapangalabot aldo ning ginu. Itubod ke kayo, ing propeta Elias. Ibalik na lalub, pasibayo, ring pengari, karing anak da, at ding anak, karing pengari ra. Nung ali, ing panyatang ko, ipagpake king labwad, ing metong asumpa. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Dalit apakibat. Potang deting bagay magmula na lang mga palyari, talakad kayo at matna ampat ing pangakabos yu milalapit na. Potang deting bage, magmula na lang mga palyari, talakad kayo at matna, ampat ing pangakabos yu, milalapit na. Gino, ipabalo mo lakako ding dalan mo, o Gino, ituro mo la kako ring daklat mo. Iyanad mo ko king katutuan mo, at ituro mo ko uling ika ing Diyos at alapagligtas ko. Potang deting bage, magmula na lang mga palyari, talakad kayo at matna, ampat ing pangakabos yu, milalapit na. Ing Ginu mayap ya, ampon makatuliran niya. Tuturune ing daklat karetang malilili. Tatairan nala ring pakumbaba king ustong idaklat. Tuturune ing dalan na karing maluka. Potang deting bage, magmula na lang mga palyari, talakad kayo at matna, ampat ing pangakabos yu, milalapit na. Katapatan la ampon lugod, ding sablang daklat ning Ginu.
para karetang tutupad, king kasunduan na, at pikaburyan, inginu makasadyayang makikaluguran, karetang atin takot kaya, ing kasunduan na, lalantad na karela. Potang deting bage, magmula na lang mga palyari, talakad kayo at matna, ampat ing pangakabusyo, milalapit na. Ngeni po misindyan niya ing kandila ning Adbyento, talakad tapo. Parangalantaya po ing mayap a balita. Alleluia, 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 alleluia. Alleluia, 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 alleluia. Inginu mantabe kaya kayo. At kaya ka, antimurin, Pamamasa king maya pabalita agpang kang San Lucas. ligaya kaya ka, o Ginoo. Mi ganap ing panahon para king pamanganak ng Isabel at bayit ne ing metong ayanak alalaki. Abalitan da rin siping ng bale ampong kamaganak ing maragul apakalulong pigkalam na kaya ning Ginoo. At may kisan metong lakaya king tulana. At may palyari king kawalungaldo di natangla ban circumcisionande ing anak at pamalagwan de sanang Zacarias kalagyo ng tatana. Dapat sinabi ng imana, ali, Zacarias, nune Juan, ing maging lagyo na. Sinabi ra kaya, alang mayayawos king lagyong antikanyan, karing kamaganak mo, sininyalande ing tata, kukutangda, nung nanong burinang ipalagyo king anak na, minyawad yang pisusulalata na at sinulat ya, Juan ing lagyo na. May nga pamulalalangan, kanita mo rin mi balik ing kagiwanang magsalita,
may kapanya biyang pasibayo Isakarias, at pinuri ne ing Dios. Tibla na langan ning maragula takot, ding siping dang bale. Mi balita, ingega na ganaking kabilugan na bulubundukin ning Judea. Din sablang may kabalita, pibule-bulera iti king lubda ngara. Nanuya kaya paintungulan ning anak iti. Pablasang masalang bina king upaya ning Ginu mamantabe kaya. Kaluguran kong kapatad, ing maya pabalita ning Ginu. Kapurian kaya ka, O Kristo. Maya po, bengi po, kaya kayungan. Kawalong aldo, ning kaya katamo pong simbang bengi. Pakigritya po yung kasiping yung maya pa bengi. Po may bawas ne, deng sisimba, palakpakan tayo po yung hapong Gino. Ha? Kaniti pong kawalong aldo, ing kanako pong kutangke kayo, at ina po bang pamikatagon king biyeyo, na minasa kayo, pero may bigo kayo. May pagkakataon na ba sa buhay mo na ikaw ay umasa, pero nabigo? Ating ko pong kitna na mapilan, pasensya na po, kayo akot na. Ating ko pong kitna na mapilan. Sabi na, wayamong madalas at paulit-ulit na mamasa ko pero mabibigo. Dini pong aliwa simplila mo. Itang metong nga na, minasa ko, nati na kaming sweldo. Kacheck ko king ATM alapa. Anya agad-agad kong minaos sa opisina nga. Umasa, nabigo, walang sweldo. Ito namang metong umasa siya na makakapag-diet siya ngayong December. Pero dahil sa Christmas party, dahil sa balat ng lechon na may sauce pa, sabi niya, delay ko na mo among, January na mo. Ito naman pong metong, minasaya, birthday ning kayang boyfriend, ginrit ne, happy birthday, mamasaya agad na yung akit, at mag-reply ating, I love you. Mirasing 24 hours, minunaya pang dinatang ing shopping in order, no? Kaysa king reply. Pero tinaman pong seryoso. Umasa sa pangako ng katapatan, pero hindi nagtagal. Napako ang pangako. Siguro po itamo rin minasa tamo na maging masanting ing pamamalakad king kakatamong gobyerno. Pero dakal po at akakitangin ing mabibigo tamo karening niluklok tamo king posisyon. Madalas tayong nabibigo sa mga plano, minsan sa mga tao, at minsan din sa ating sarili. Kaya dahan-dahan sa mga iba sa atin natututunan na huwag na sana tayong umasa para hindi tayo mabigo at hindi tayo masaktan. Lawin nyo naman po yung kasiping nyo, baka may bigo yan. Baliyo po, ini pong simbambengi ngayon kaniti pong kabeng yan, aliwaing sasabyaning kakatamong apong Ginoo. Ibahin nyo ang Diyos na ating pinaniniwalaan. Dahil ang tao maaring makalimot, ang pangako ng tao maaring mapaso, pero ang pangako ng Diyos kailanman
hindi mapapako. Ang Diyos ay hindi kailanman nabibigo ang kanyang pangako. O ba't sabi tamo po yun eh? Kasi po meron tayong halimbawa. Sa Ebanghelyo ngayong gabi, nakita natin sina Zacarias at Isabel o Elizabeth. Mag-asawang matagal ng umasa. Taon ang binilang ng kanilang panalangin. Taon ang kanilang hinintay. At dumating sa punto na tila huli na ang lahat para sa kanila. Bakit? Dahil sila'y matanda na. Si Isabel, baog pa. Wala ng pag-asa. Hindi na sila umasa. At marahil sa puso ni Zacarias, unti-unting namatay yung pag-asa. Kaya nga nang magpakita ang anghel sa kanya, anong nangyari? Nag-alinlangan siya. At sa kanyang pag-aalinlangan, anong nangyari po? Ano pong milyari kaya? May pipi. Asni po king kasanting, ining milyari kang Zacarias. May malalim na kahulugan kung bakit nawalan ng tinig at may pipiya si Zacarias. Mga kapatid, ang pagkawala ng tinig ni Zacarias ay hindi parusa. Kaya po parusa, kundi isang malaking aral sa kanya. Minsan po, pinapatahimik tayo ng Diyos. Hello? Ngayon po, kahit papatahimika nakatamo ni nga pong Ginoo. Hindi dahil gusto niya tayong ipahiya, kung hindi dahil may gustong ituro sa atin. Bakit? Dahil ang bibig madalas nagdududa at kailangang turuang manahimik upang ang puso ay muling matutong umasa. Kaya po, kailangan niyang manahimik ang asbok. Bangkanita, ing puso, yang makaramdam at pasibayo, mabiyasa yang umasa at magtiwala kingapong Ginoo. Kasi po ang bibig, masyadong maraming sinasabi. Di po ba? Ang bibig natin, mareklamo. Ne? Minsan, ang bibig natin, sinasabi, imposible. Hindi mangyayari yan. Minsan, sa bibig natin, namumutawi, o kalambat, ba't ang tagal? Wala pa. Hindi makapaghintay. Yan ang nangyayari kung minsan sa ating bibig. Pero kapag pinatahimik natin ang ating bibig at pinabayaan natin ang puso ang makarinig, matututo tayong umasa at magtiwala. Alam po ninyo, ang simbang gabi, lalo na po ret ang magsimbang ganingaldo, deng mapupuyat. Kayo naman po, imbis na manalbe kayong teleserye at kayo ni sisimba. Lalo na po rin makakompletong 9 days kayo. Mo po ni tradisyon. No paralan po ini nga pong Ginoo para palalaman ingke katamong pamagtiwala kayo. Papalyaring ikayo po at kayo ni dengaliwa makalog. Ating kayong adwan. Ating kayong panalangin. Atin niyang bubulong ingke kayong puso. Pakiramdaman niya po. Potay nga pong Ginoo, sasabihan na kaya kayo, mabiyasa kang maninay. Maniwala ka mo, datang yayan keng mituldong panahon. Marahil may hinihingi kayo sa inyong pamilya.
May ipinagdarasal kayo ngayon. May hinihintay kayong kagalingan sa inyong sarili. May hinihintay kayong good news sa trabaho. O may hinihintay kayong pagkakasundo sa mga taong mahal ninyo. Pamanenaya po, ining paralan na gagawan tamo. Hinahayaan ng Diyos na linisin ang ating paghihintay. Minsan hindi kaagad sinasagot ang ating panalangin. Naghihintay tayo para linisin niya ang ating intensyon. Dahil sa paghihintay, hindi ito parusa, kundi paglilinis ng Diyos sa ating pag-asa. Mga minamahal na kapatid, sa ating paghihintay at sa katahimikan ng Diyos, hindi po siya nawawala. Sa likod ng katahimikan ng Diyos, siya ay kumikilos. Eyo po balo, ating malilyari, ating niyang gagawa ni nga pong ginuking biyeyo. Doon kumikilos ang Diyos na hindi natin namamalayan. Kini pong pamanimbayo ngayon atin niyang babaywan ni nga pong ginuke kayo na eyo man panamdaman ng kay. Atin niyang babaywan apamisip. Atin niyang babaywan kingke kayong sarili. Atin niyang babaywan kingke kayong puso. Sa tamang oras, ibabalik ng Diyos ang tinig natin, ang tinig ng pag-asa sa isang pusong umaasa. Sa katahimikan at sa pagninilay ng mga humilya natin dito sa simbang gabi, gustong turuan tayo ng Diyos na ang ating puso ay umasa muli sa Kanya. May pag-asa kung sa Diyos tayo tunay na umaasa. Kaya mga kapatid, may pagkakataon na ba sa buhay mo na ikaw ay umasa at nabigo? Pero sana ngayon mag-iba dahil pipiliin mo pa rin umasang muli sa Diyos na nagkakaloob at hindi kailanman nabibigo ang Kanyang pangako. Talakad kayo po. Isakarias, pemalagwaneng ing anak na. Aburi ng sabyan, maganakaya ing Diyos. Manalig king ganaka ampong pangapamiening Diyos. Nga tamong manalangin ginu, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Gino, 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 pakiramdaman mo ing panalangin mi.
Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. Ginoo, pakiramdaman mo ing panalangin mi. O Ginong Dios, ing biyen na sanang San Juan at alapaminyag, agyaga na kaming mukyat king lalong mata sa uri ning kabanalan. Kapnuan mo kami king Espiritu mo, kabang magobra kami king kasuywan ning balayan mo. Iti adwan mi kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Narito
Manalangin kayo kabatad, bani kay katamong daon, matanggap harapaning Diyos, sigpang mayupayang tutu. Tanggapanes, saning Ginoy ting daon karing gamat mo, kingi kapuri ang po ni kaligayan ning lagyuna, kingi kasaplalata mo at ning mabilog ng banal a kapulungan. O Ginoo, reting ayin ayayam pang mikeko, matula mula sanang tanggapan, banking pangatanggap dakeko, lubos ming alarinan ing kasalanan, at pangaintuliran ming sa lubungan kambening malinis a kapilubluban, ing maligayang panyatang ning anak mo, itiadwan mi kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. Ing ginuman tabeya kaya kayo. At kaya ka, antimurin, Itasyula ring pusoyo. makatas na laking Ginoo. Pasalamatan tayo ing ginuwa Diyos tamo. Iti karapat dapat ampon matulid. Tunepin karapat dapat ampong matulid, sukat ampong makakabos, ing puryan ampong pasalamatan daka kapilan man, ampon nuka rin man, o Diyos, o igpa, Diyos sa malugod ampong maganaka. Ampat ing saslag ning ligaya na, pepakilala na ing sarili na, karing mata ring kaisipan mi. Inulaning sablang propeta, impanyatang na addelane ning indong virhen, king sepupunana, kambening e pasabing lugod, dinatangyang mumuna kaya iwan amaminyag, ban ibulalag ampong ipakilala ni karing tao. Kinge muna nung lugod na, pigkaluba na kaming tula, kabang pagsadyan miyang pagmasusyan, ing misteryo ning pangabait na, ban kanita, king panyatang na, dasna na kaming makabante ampong manalangin, kabang ding pusumi, mangapnulang kapag mulalan ampong kapurian. Ulinita, kambeding sablang koro ring anghel karin banwa, daralit ming ligaya mo, alang tuk ng ngamingan pupuri. Banal yung Ginoo, sa mayu kaya, itnuyay banwa, nitmuyay ato, kingke kang liga, aya, Hosana, Hosana, kingka kakaskata, hasan, Hosana, Hosana, kingka kakaskata, hasan. Wanwanya ing daratang, kilagyuning Ginoo. Hosana, Hosana, tingka kataskata, hasan. Hosana, Hosana, tingka kataskata, hasan. Ikaping banalo ikpa, ikayong sibol ning sablang kabanalan, ulinita, ipanigapumi, itugtugmeng espiritu mo, antimo intiti pangambon kareting ayin mi, ban pabanalanala, at parake kami, gawa na lang katawan, ampon daya ning ginuming Hesu Kristo. At atandanan mi po kanitambenging mi pagtaksilan niya, at bayo na kusang loob dinawon ing biyena, king pamaylasang pong kamatayana, kinuane ing tinape, pe pasalamata naka pinuri, piraso na ing tinape, dinuang naiti karing disipulo na at ngana, kuanan ye iti, i kayungan, at mangan kayo kaniti, uling itiya ing katawan ko, amidawon para kaya kayo. Makanyan mo naman kay bat ni ngapunan,
kinuane ing kalis, pasibayo, pe pasalamatan akat pinuri, dinuang naiti karing disipulo na at ngana, kwanan iti ikayungan at minum kayo kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ko, indaya ning bayo ang pongalananggang tipan, amibubu para kayot para karing sablang tao, ban kanita mi patawaran laring kasalanan, daptan nyo iti king pamigaga na kayo kanako. Ipasyag tayong misteryo ning kasalpantayanan. Inyang ening gaganakan mi o mapamakalulungig pa, ing kamatayan ng pong pangasubli ng bebye. Darawin mi akia kaiting tinapin ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layon ming pasalamatan keka, ing pepalyaran mo kaming matampang talakadarapan mo at sumuyo keka. Ikaming ansanang misulusulu, king katawan ng pong daya ng Kristo, tipuna na kami anting metong ning banal a Espiritu. Ganakan me o igpa, ing banal a kapulungan mo makalaganap king meto yato, ban biganap yaking lugod, kambe ng Leo ipampami, Florentino ing obispo mi, ding sablang pari ang pong diakono, at ding sablang susuyo at manalangin king banal a kapulungan mo. Ganakan mula naman ding kapatad mi aminuna ng pepay nawa, king pihong kapanayan, ning pangasubling mebye. King pakalulu mo, idala mo la ding sablang mayango na biye, ketang masalang harapan mo. Pakaluluan mo kamingan, gawan mo kamingan karapat dapat magkamit king biye alanangga, ban kambe ning na Virgen Maria ing duning Diyos, kambe ng San Jose ing esposo na, kambe ring na apostol, kambe ding sablang banal, ami biye kalugod-lugod keka, king kekabanding panahon, apuryan, ampong apaligayan da kasana, king kapamilatan ng Yesukristong anak mo. King kapamilatan ng Kristo, kambena at kaya, igpang mayupayang tuto, kagumning Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggaman kingalang hanggan. Pupurian dakat parangalan, manggaman kingalang hanggan. King mitmong lugod at tiwala king Dios tamong atsubanwa, manalangin tamo kaya ngeni, karingamanong tiro na kikatamo, ning ginutang Jesucristo.
isambaya ilagyo mo. Datang ke kami, ingkayayan mo, ni pamintuani lubmo, keti sulit, antiban mo, ingkakanan iking aldo, ibiemo ke kami, king aldo ngeni, ampon ipatawad mo, ke kami, ding sa langit, ke ka, ang matawad ni, karingin kasala, ke kami, mga emo kami, ay saul itukso. Ngunit ikaabos mo kami, ikabos mo kami, king sablang maroko igpa, malugod mong ipagkalubing kapayapan king panahon mi, ban king kasopan ning pakalulu mo, mitimawa kaming parati, king pamanalipan ning kasalanan at mikabyus kaming alang kasasagpulan, king sablang kaligaligan, kabang panayan ang pong pagsadyan mi, ing panyatang ng mitmong ligaya, nin talapangabos mi, Yeso Kristo. Uling kaya kaying kayarian at ing kayo payan ampon ing ligaya manggaman king alanangga. O Diyos, sa igpaming ginuming Yeso Kristo, sinabi na karing apostol na ing kapayapan lalakuan ko kaya kayo. Ing kapayapan ko babiya ko kaya kayo. E mula sana babalik dan ding kasalanan mi, no na impansinan mo ing kasalpantayanan ni banala kapulungan mo. Layon may ing pamayapan ng pompisan metungan at pangking kaburian mo, ikang mabibiyat magari, manggaman king alanangga. Amen. Ing kapayapaan ng ginuman tabi sa kapilan man kaya kayo. At kaya ka antimurin. Iyang pang tayong waganing kapayapan, king metong at metong. Kapayapan po kaya kayo nga. Salam
Nyo ing kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan ning yato, nuan laring mayayaos king apuna ning kordero. Gino, kung matampang tanggap ka, dapat iagkas miyay nga mano mo, kumayap na ako. Ing katawon at daya ng Kristo, isadsad na katasan na king biye alanangga. Amen. Dapat ning espiritual apamakinabang. O Jesus ko, sa salpantayanan ko king atyo king kabanal-banalan na sakramento, kaluguran da ka maigit king sablang bage, at pagnasan ko ing tanggapan da ka. Dapot, pauli na ningening penandit era ka tanggap king sakramento, umeka mo man espiritual kening puso ko. Kakaulan da ka, bala mo mawari at syuka ka rin, at pagisan metong keng lubusan ing sarili ko keka. Emo sana'y paintulot kapilan man ing mikawani ko keka. Amen.
Bukas abak, ding makatutok ilaring king Barrio Santa Barbara at Barrio Concepcion. Ding makatutok naman po itang alas 7:30 na ning bengi, ilaring apostolado ning panalangin at St. William's Choir. Maragul akapasalamatan ingipayabot mi karing migdaon kaniting Aldo, ding Paris Media Ministry at Good Shepherd Parish Choir. Palakpakan tala po. Talakad ta po. Manalangin tamo. O Diyos sa igpami, malugod mo kaming pagkaluban kapayapan, kaming biryan mong misulusulu kaniting banal a pamangan, banking panyatang ning anak mong binang pakamalan, matampamiyang salubungan, kambering milalablabming sulu. Itiyadwan mi, king kapamilatan ng Kristong ginumi. Amen. Ing ginum antabeya kaya kayo. At keka antimurin. At bendisyonan na kayo ning Diyos sa lubos mayupaya, ing igpa, ing anak, ating banal a Espiritu, Amen. ing misa midaone, umen na kayo king lugod at kapayapaan ng Kristo. Salamat, King Diyos.